Lagi dessa kada melo ka mattuju. Apalagi ko elekto mi puniangngi. Iya tona tu musim maggerek-gerek. Dessa makkadaka senna iyaro. Ko wita cappu nelona nero maggerek-gerek napuni. Luppa-luppa maneng ise'na lamari. Aga je senna makkero. Ayang ibana ro. Issengi. Coba, Bapak sekalian, saya minta maaf. Keadaan sekarang ini, siddi mani bawang acara de'ga elekto moni. Amateang mani bawang, Pak. Mappammula panre temma. Engka lalo kejadian. Emma'na iyaro to mimmana e menre makkelong. Melo yakika ana'na baja. Amma'na menre makkelong, amparattolino kalahai. Besoknya niat akikah yang terjadi adalah mate iya emma'na. Coba. Oleh karena itu, sini teman-teman bikin ke hadirin. Yang pi madeceng petu wijena jaji, insya Allah ko jena tellu itu lima curi. Ibadahna nabitta, akidahna nabitta, insya Allah terus akhlaknya. Iya ko makanja ampi madecenna anakta, insya Allah dena sembarangan tu napagau. Napikkiriki jolo, oh, iko jame dena cocok. Dena sembarangan tu melo napagau, napikkiriki jolo ko engka melo napagau. Apalagi makuke keadaangnge, Pak. Iya. Tidak boleh sembarangan menerima informasi. Kasih jelas dulu pada akhirnya apa. Inilah yang membuat negara kita kacau. Masih banyak hal yang lain. Tapi kalau anakta, insya Allah, mereka dididik dengan baik sampai dia bisa berakhlakul karimah seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu bukan karena ibadahnya, tapi Nabi disanjung oleh Allah karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad, coppo'naki to makanja'e sipa'na. Namo ko engka to passempajang tapi kurang ajara, makkeda gurutta, taniapa iya tu pura massempajang malluta-luta dina tabe-tabe. Itu namanya kurang ajar. Taniapa massanane itu. Tapi ko engka to mulai pakanjaki sempajanna, terus akhlaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami muliakan Bapak Wakil Bupati Pinrang, yang kami hormati dan kami muliakan Bapak Alenanre Gurutta selaku Ketua Baznas, yang kami hormati Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, serta hadirin wal hadirat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu. Insya Allah semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mabbicara ogi na. De toga pole luar negeri. Alhamdulillah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mannemokki si pada nappetotoreng siruntu-runtu ri onrong mabbarakkae. De leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, to pada mala bokong, na to pada makkacueri Nabitta, mammagi-magi na to salama lino akhira, insya Allah. Amin. Salawat nennia appassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga kampotta iye insya Allah engka itu mancaji namase Puang Allah Ta'ala napada amang maneng insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Maulid itu hukumnya kira-kira ri pallawangetta maneng, makkukuewe Engka tona seje selletta, de' namelo mammauli. Tapi idi alhamdulillah, antusias kita ini untuk menghadiri maulid, perluki ipalettukeng. Makkeda, maulid itu menurut Ibnu Taimiyah dalam kitab Iqtida As-Siratal Mustaqim, bahwa maulid itu pahalanya besar ketika di dalamnya ada baca Quran, di dalamnya ada dakwah, di dalamnya ada sedekah-sedekah untuk mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah pahalanya besar menurut Ibnu Taimiyah. Seterusnya, maulid itu apa? Maulid itu adalah kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu lahir pada hari Senin. Jadi pertanyaan, magiro Nabitta na Sineng najaji? Magi natania esso Juma, esso kaminanna makalebbi dari semua hari? Terus kenapa juga bukan di bulan Ramadan, bulan yang dimuliakan oleh Allah? Kenapa juga bukan lahirnya pada malam Jumat atau malam Lailatul Qadri, malam yang sangat dimuliakan di antara sekian banyak malam? Tapi Nabi lahir pada hari Senin. Iyako makkeda tauwe Sineng, itu dari kata isnaini. Senin itu dari kata isnaini, esso madua. Jadi ko makkeda tauwe Ahad, itu dari kata wahid. Ahad hari pertama. Isnain kita bilang Senin, itu hari kedua. Selasa, bahasa Arabnya Salasa. Di kalender itu tertulis Selasa. Apa itu Selasa? Hari ketiga. Nah, kembali kepada persoalan. Magi Nabitta najaji ri esso Sineng, esso madua, nasaba Nabi diutus oleh Allah untuk menyelamatkan manusia di dua tempat, yakni dunia akhirat. Seterusnya, Allah mengutus Nabi itu untuk diikuti. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Aga diaseng uswatun hasanah? Diasengnge uswatun hasanah akkacioreng kaminang makanja. Yang menjadi pertanyaan, aga diaseng maccio? Iya ko ka Bone makkedaka maccoe. Apa de tu napada-pada Ogita idi Pinrang, Massepe sibawa Bone de. Iya ko idi makkeda maccio, di Bone, Wajo maccoe. Idi maccio. Nah. Makasih. Aga diaseng maccio? Yasengnge maccio tidak mesti sama. Wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokka maki, tapi lalenna mo yola. Itu maccio juga namanya. Apa engka wedding nulle pagau Nabitta, de niulle pagau idi. Bettuanna de nulle pappadai. Jadi iyako to maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, jokkaki, tapi lalenna mua yola, insya Allah. Contoh, seddine teppu. Nabi itu salat malamnya, iyako matekkoi 4 jang. Matekko 4 jang. Ko matekko-tekkoi 5 jang. Ko dena matekko, 6 janna. Ko matekko, labe'ni. Nah, sekarang apakah harus mesti sama dengan beliau? Apa turi engka tau makkukuewe turi naseng alena melo pada Nabitta? Oi, siladdeki saudara. Songko'ta bawang makkukuewe, semua yang hadir, degaga pada-pada songko'na Nabitta, tapi tujuannya sama. Nekia nigi-nigi tau mulle moto massempajang penni 4 menne, 4-na menne, jangan mi 4 jam. 4-na menne, Pak, dua rakaat. Maka itu sudah termasuk uswatun hasanah. Iyako Nabitta jokka, samanna engka melo naitte, tuli cuku Nabitta jokka, idi, iyapa namanyameng jokka, ko irita manengngi bulu inge'na tauwe. Ustaz, de iya ulle cuku e. Maka boleh, silakan. Iyako de tulle cuku e, silakan, cengari maneng moi tauwe. Tapi sampai di tujuan kalau bisa, jangan mi cerita itu yang tidak bagus. Nasaba iyaro Nabitta cuku cabe tommi tau, nasaba magai nakkitaurengngi narekko engka makalelleng nubba ri lalenna atinna, apalagi kalau sampai dikeluarkan. Makanya Nabi diutus itu, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus, katanya Nabi, untuk menyempurnakan akhlak. Nah, sekarang, aganna Nabitta melo yacciri. Ya. Nomoro seddi melo yacciri ko Nabitta akidahnya. Apa akidah beliau? La ilaha illallah. Tabe. Aga bettuanna iyaro? De'gaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Ini sangat penting untuk dijaga. Apalagi makkukkuewe, tantangan ini luar biasa, Pak. Ada orang hanya menginginkan kaya sampai dia harus berubah akidah. Melomi sogi tauwe makkukkuewe, Pak, rela berubah akidah. Saya ada kegiatan di Jawa, ya. Engka sahabatku pole Sengkang, siruntuka okko Jawa. Padahal saya satu mobil, pas di Malang, okkoro Malang ada kampung namanya Batu. Najallokengnga ero bulu'e, makkeda, "Ustaz, kau lihat itu gunung?" Saya bilang, "Kenapa?" Kada, "Itu namanya Gunung Kawi." Saya bilang, "Kenapa?" Kada, "Paling banyak datang di situ orang Bugis." Makalelleng usedding, Pak. Apa ogiki? Kak, kenapa orang Bugis? Kede, banyak datang di sana minta kekayaan. Pada akhirnya setelah sukses, kembali lagi, maka dia adakan sesembelihan di sana, sesajian untuk menghadap di gunung itu. Nauzubillah. Mau apa? Melo sogi. Bahkan orang mendapatkan jabatan saja, ada yang sampai rela jual akidah, Pak, untuk mendapatkan jabatan. Dan itu ujian. Melo tauwe madising, mega to berubah akidah. Ko maladde'ni lasanna kasi, nacauni monro malasa, nameloni madising, namakura-kura toni teppe'e, mega toni pengaruh. Pada akhirnya apa? Agi-agi podang iya to napagau. Enre kokkoro sappoe, kenre kokkoro e, enre si. Ini pentingnya dijaga akidah, sini tomatoa malebbiki. Makkukkuewe keadaan lino. Iya na de na makanja teppe'e makkukkuewe mali tau. Mali. Itulah pentingnya sering mengikuti, menghadiri pengajian, peringatan Maulid. Ini momen yang luar biasa untuk messengi makkeda niga ro yaseng Nabitta. Maga ro Nabitta, kan perlu yakkaceri. Jaji tabe. Marepe'ni tu lao maccori mammauli. Aja kamma loki mammaulu, maulu'ni nataro ammaulukeng, na degaga perubahan. Rugi. Ini penting. Akko masolang akidata. Nauzubillah min zalik. Rugi dunia sampai di akhirat. Kapan namasolang akidata, bettuanna engka yonre mangillau salainna Puang Allah Ta'ala. Ada yang dimuliakan seperti Allah selain dari Allah. Masolang akidata. Kalau ada yang sampai setiap hari sholat berjamaah, tapi akidah rusak, sampai engka nonre millau salainna Puang Allah Ta'ala, maruttung maneng itu amalata tu. Bere jamaah, cappu maruttung. Haji, maruttung maneng. Makanya to pakanjaki, Bapak sekalian, iya kongka passempajang pabbelleang. Lu, Ako engka passempajang pabbelleang, macarepami amala sempajanna, macarepai. Yako macarepai iyaro agagaero, wedding moi cecce na makanja pemeng. Tapi iyako passempajang nengka nonre mangellau salainna Puangnge, de na macarepa, maruttungngi. Maruttungngi amalae. Beda itu ko macarepa, na iyako maruttungngi, ko maruttungngi, magala, mangawata pappakeddekenna. Tapi iyako macarepai, lulu-lului, bisa-bisaiwi, cecce, insya Allah. Ini pentingnya diketahui tentang ketauhidan. Pakanjaki wappassewata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai setiap hari kita salat, setiap berdiri Anda baca suratul Fatihah, dalam suratul Fatihah Anda baca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi'mi usompa Puang, idi tomi onre marillau. Degaga laingnge. Jadi, marommo tu tauwe melo sogi berubah akidah, melo dapatkan jabatan berubah akidah, melo malising, ko paciddi, melo mallakkai. Ih. Maccenne kasi massanro. Aga nakku muala maccenne massanro namo sanro de topo nallakkai. Makkeda aga naji pale ustaz na markota naje, alaku aga siasa markota na setto marakko tajang. Turi janci mi je nasengngi. Makkeda naseng purapi massangki, tena pura manni te massangki, depi ga pole, tania pale galunna tauwe mi massangki. Alaku ida tiasa markota, marakko tajang, de ga pole. Saya bilang, kenapa tidak minta kepada Allah? Engka maneng motu na pak guru-guru tak di sujud terakhir, minta kepada Allah, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Silakan amalkan. Kalingani ga? Depa. Cewek, makanja nabaca iya cewek e. Kallolo, cocok to. Janda ko melo mopi. Cocok to, ko melo mopi. Itu. Di sujud terakhir, insya Allah aga taniakeng. Matanre barakka'na Rabbi la tazarni bergantung niatta. Itu. Saya alhamdulillah, selawingerang moi, asal sujud paccappureka saya baca, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan saya sendiri ke kampungnya orang. Jadi letto ya niatku, apa engka na beneku. Saya ini selalu jalan, ya Allah, jangan Engkau membiarkan saya sendiri ke kampungnya orang. Malili, Maroke, Kalimantan, dan sebagainya. Sibanga kasi Puang. Jadi kadang saya diundang sendiri, insya Allah jalan. Kenapa? Yakin, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya. Jadi insya Allah di sujud paccappureng tabacani iyaro. Tapi iya ko engka to lettukiki, aja na mega pakkutana. Iya toja ro manjadi persoalan di mappenre uang panna e, mega solangiki. Iya. Coba ko pada-padai, engka to letturi silessurengnge, ha, upodammi bang makkeda, tapuji moga je, kada upuji mato. Suruni lo mai. Ke siaga ne, siagi-siagi tulle, lo mai. Sekalinna mapendek dui tauwe engka to mebila kaja na tabila ibu haji. Kede aga na bacanni Fatihah na barakka. Kede siaga je mende laku dene pau. Kede male tapau laku memoki tambai ko na genna. De to na melo. Aja na pe ni pau. Paling lucu sekarang ko engka bali bolata tu na panda-panda ngenteki. Oh. Sia menre, ipaui matu 100 na settongeng moga, ita. Aja na pale mukkutanangi. Apa ipausi mega makkeda tongeng moga. Jadi ko meki amang, aja na tapaui. To? Insya Allah. Ini penting. Selanjutnya hadirin wal hadirin dirahmati Allah. Yang kedua, aganna pi Nabitta melo yaccari selain akidahnya. Yang kedua adalah ibadahnya. Ibadah. Magaro ibadah Nabitta, denre purani urampeang. Iyatu yasengnge sempajang lima wettu. Magi na mega mopa siji selletta de napagaui. Ternyata mega wita tau makkukuewe, iyami melo najama, iya nitai wassele, tappa nita wassele'na. Aga itu naseng massempajangnge. Engka mate tu iya na massempajang, napeddi moi na iya, aduh. Ini kadang muncul. Padahal iya riasengnge sempajang kewajiban, iya sengnge kewajiban bicara tomatoa makkeda, iya tu sempajang inreng. Iya sengnge inreng ko de tassempajang loro makkinreng siki. De tassempajang assara makkinreng siki. Insya Allah. Makanya iya sempajangnge, ajarlah anak kita sejak dini, salat dulu, salat dulu, monri pi lengnge. Termasuk puasana, monri pi. Ada ibu-ibu itu paksakan anaknya, "Oh, tokko manre subuh." Sekalinna moto, kalamanna natimpu matinro. "Hei, anreko. De welleakko wajaju, ko de mappuasa." Pura manre subuh, nasa, "Lo matinro." De nasuro massempajang. Inilah pendidikan yang tidak benar. Pada akhirnya, anak ini sampai besar rajin puasa, tidak massempajang. Iyana tu mega makkukkue, Pak. Kutanaiki gare. Iya ko to makkeda, engka ga taruntu pappuasa de nassempajang? Mega, wedding jaji engka okko benena. Rajin mappuasa tapi de nassempajang. Itu besar kemungkinan pendidikan dari sejak kecil. Coba gare tagilingi, sempajanna jolo, usahakan massempajang. Kapan nassempajang anakta sampai besar, na de tasuro mappuasa, nappuasa. Jadi biasa engka tomatoa itanai, magi idi wa rajingi mappuasa de tassempajang? Nasai, de mitu misseng rahasiana. Wih, aga rahasiana? Makkeda iya puasae ndi, iya nagenna siuleng cappui. Ka magi pale sempajangnge, nasa ina tiap pacauka, Pak, siapa aja. Esso-esso, wenni-wenni, subuh-subuh. Maga pi napaja iro ka mate pi. Kada ina tu maka wata, ina tina sengia pacauka, ka magi pale de tacau manre, nasesso wenni manre tauwe. Niga mereki dalle, naseng Puang Allah Ta'ala, ka iyana tu yang pengi suruki massempajang, to sukkuru ko to manre siko elei, to sukkuru ko to manre siko tangassoi, to sukkuru siko to manre ko wenniwi, meloki matinro, matinro siki, wajai sukkuru ta, aga ero, sempajang subuh, sempajang loro, kalima mi je. Coba. Napa ni sebenarnya, insya Allah, dengan melalui salat, apa yang kita harapkan dunia akhirat, kemana disempajangnge, Pak? Makanya keliru kalau ada yang mengatakan, "Ustaz, salat itu hanya kepentingan akhirat." Itu keliru. Nasengi tauwe makkeda ero sempajang untuk akhirat, akhirat, akhirat bawang. Wah, keliru besar. Coba buka itu. Doa duduk di antara dua sujud. Namo iye mi robanna tarima Puang Allah Ta'ala, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa." Ko pega? Degaga na. Arua paddoang ise'na duduk di antara dua sujud. Iya mo natarima Puang Allah Ta'ala, insya Allah berkahnya dunia akhirat luar biasa. Ya, makanya tabe. Biasa engka makkutana kede, aga ro Ustaz ipagau-pagau supaya matinulu ki pagau i parentana Puang Allah Ta'ala. Saya dulu waktu kuliah di UMI, di Pasca, ada dosen saya namanya Profesor Doktor Muin Salim. Makkeda gurutta, siapa yang ingin melaksanakan ibadah, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Naetona ko tahajud tulle papole, magampang maneng itu laing. Dan salat yang paling tinggi keikhlasannya adalah salat tahajud. Siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, sering bertahajud, Pak. Iya tu ko sempajang lo mabbere jama, wedding jaji loki masigi, makanja'nya tapi lettuki masigi, nasalamo deceng. Kamu Pak Ketua mitaka. Wedding jaji, kami bali bolata mitaka, engka moi lakekku mitaka dan sebagainya. Tapi coba bangun tahajud, insya Allah. Jangankan tetanggata, yewe lagi matinro sibawa de nitaki moto. Anatta yewa sideppe de naitaki magai, tania ero melo upitappuang. Idi wakkattai moto tanga benni mattahajju. Melo kasi wada-wada idi Puang. Insya Allah. Nah, pertanyaannya kemudian, Bapak sekalian, iya ko makanjani sempajang lima wattutta, diusahakan ini tahajud, insya Allah. Tahajud itu luar biasa nilainya. Jadi lisu kape menangi, paddoangnge, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nah, untuk memudahkan melaksanakan sholat, jangankan sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Yang pertama, apa itu? Makkeda gurutta, iya ko to millau doang, aja na gaga jolo yillau lengnge kecuali, "Eh, Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku, Puangnge." Abbicara ogi ni, ogi matotu Puang Allah Ta'ala. Nappa kapang tisseng? Bettuanna iro Puang Allah Ta'ala, namo bicara ogi napahatto. Ye. Kalau berdoa sendiri, okkoni tu, iyanatu Bapak sekalian, tabe. Berdoa ki usahakan ada doa sendiri, yang kedua, rajin ki ikuti doa sama imam. Apalagi ko idi jamaah e, kan kami tu jamaah, Pak, tabe maddampeng-dampeng adi. Kan kami tu ji tu jamaah degaga nappu. Degaga kasi nappu, degaga nisseng. Makkeda ro jamaah e, mateppe majji tu ya Ustaz ulo masigi. Iya ko baca mbo degaga, de ji gaga wappu. Kan ketongenni degaga nappu. Ka mage nasa iya biasa na, de metto nengka wassikola. Okko ma ala e monro. Ka manengka nasai pakkale ka iya riolo, iya na ajudanna Kahar Muzakkar. Saya ketemu di Tanru Tedong ini orang. Daerah Bila. Iya nasa tettengi Kahar Muzakkar. Jadi turukku mi ala e, aga napodakki Kahar, aja lalo musalai sempajangnge. Jadi mateppe'ni, iya ko baca ndi, degaga. Bayangkan ni nasenna, disseng makkeda nassa moga jero caraku, ka mage nasa iya ko nia ka iya ciddi mi niakku na lima sempajang. Ka pekko yaseng nasa iya matoro nia loro, iya matoro nia assara. Aka aga jero naseng. Idi mani Puang, idi mani Puang. Allahu Akbar. Weh, sempat ka jolo mappikkiri, idi mani Puang, idi mani Puang. Oh ya, cocok ni, wa, cocok ni, tapatterru ni itu. Bettuanna ro degaga wisseng idi mani. Tessemmo tu, makkeda massempajang loro ka e, massempajang assara ka, jadi ciddi mi tu bacaku ya, nak, idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Lo podangngi ro tomatoae makkeda ka, cocok ni tu, wa, tapatterru ni, nasa cocok moi ro ka, cocok ni, patterru. Itu. Jadi, iyatu Nabitta, ko engka to makkutana, nita matoi kondisinna pakkutanae. Makanya terkadang ada hadis beda redaksi tapi tujuannya sama. Ada orang bertanya, "Ya Rasulullah, amal apakah yang paling dicintai oleh Allah?" Ketika yang bertanya malah salat, maka Nabi mengatakan, "Nomor siddi sempajangngi manapoji Puang Allah Ta'ala." Ketika yang satu lagi bertanya, "Ya Rasulullah, kege jero amala kaminang makanja napoji Puang Allah Ta'ala?" Nitero tau makuttu-kuttu mappuasa, nasai mappuasa tu makanja ladde. Itu. Ada lagi orang yang datang, "Ya Rasulullah, bolehkah saya cium istriku di bulan Ramadan di siang hari?" Makkeda Nabitta, "Oh, tidak boleh. Tidak boleh." Medde. Sekalinna kasiro sipasangnge makkeda, "Iya, ya Rasulullah, wedding moga rau cium-cium beneku?" Kesse kare, "Oh, boleh. Wedding sa." Siruntu'i. Mabbeli bola poi. Kede keki pole, kede pole kaji makkeda, "Wih, pole matokka iya." Rasa age polaki makkeda, "Niro muka iya, ke pikku pe carane anak ciakka." Ai, den cocok, to lisu. Lisu ye toi dua mallibunengnge. Empat pasang. "Ya Rasulullah, magi nengka ye yeloreng iya de?" Makkeda Nabitta, "Iya idi botting paru tegangan tinggi." Iya, yakkitauremmi agama cium-ciumi nalengngi terjadi. Wissekki, nasa wissekki. Kede magi pale nelorengngi? Kede iye, pansiunni. Pansiun manenni naseng, pansiunni matanna, pansiunni doccilinna, pansiun toni yawa. Pansiun manenni kasi, tonna dia cium istrinya karena kasih sayangnya. Jadi Nabi itu melihat kondisi, Pak. Iya. Jadi itu Nabi itu luar biasa. Ya. Nah, saya lanjut hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe. Ketika berdoa, Makanjalanna itu ko to pura massempajang, ko de to gaga maseke, accueki maddoang okko imangnge. Apa iya tu imangnge mega paddoang napala. Cuma iyaro ko maddoakki idi Pu Imang, tabe Pu Imang, tabe. Aja mo tabaca manengngi ciddi wettu sininna paddoangnge tapalai. Tellu na persoalan mangeribi, tellu to persoalan ko issasi, tellu to persoalan ko subui. Apa maderring kawita kasi matekkoi makkalimanna sai metta laddai. Makanya Nabi bilang apa? Mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya. Makanya saya biasa sampaikan jamaah, benneng wedding yolli Pu Imang lo bolata tungke-tungke wettu mello doangki, iya topa najaji. Iyanatu yampengi tomatoatta riolo, de namelo mappabbaca doa ko tania Pu Imang. Engkasi makkeda bid'ah. Aga ji naseng, de nengka nabbaca doa Nabitta tu, ka aga ji bahasa Indonesia na mabbaca doa, naseng berdoa. Ala ko aga bisa rogina berdoa, naseng mabbaca doang gi. Yaseng. Masa kau bilang Nabi tidak pernah berdoa? Naseng iyaro persoalan, Ustaz, magi nengka baki? Ka, oh, iyaro baki mupersoalkan. Degaga imam mabbaca doang okko beppai millau, degaga. Pappesaromi iyatu, orang tua kita dulu itu jiwa sosialnya tinggi, sangat memuliakan imam. Jaji ko nolli mabbaca-baca, de namelo padde ko de nanre, ko de nanre, najujungngi baki e lo bolana Pu Imang. Makkoro carana Pak, tomatoa riolo itu muliakan imam. Nasaba itu yasengnge imam tabe. Imam itu yasengnge imam jama-jaman Nabi. Hah? Makanya Gurutta Sengkang bilang apa? Siapa yang dihadiri rumahnya oleh imam, sepertilah kehadirannya nabi-nabinya Allah di rumahta. Makanya kita niko Mekah, Pak, malewa tu rampe ko mattasiaka. Imam di Mekah coba, tarenna polisi mampi imangnge, Pak. Okko Mekah. Engka ga nengka irita imatta nampi polisi okko e? Tabe, Pak, e. Bola muka ko salai. Upau lalo makkeda ka iya ko engka imang nampi polisi, nulle tikkemmi iya tu. Tapi coba di Mekah, Pak, dia. Makanya saya empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, sampai hari ini saya belum pernah jabat tangan dengan imamnya Masjidil Haram. Padahal maderri wakkate sebelum subuh, sudah subuh, lalenna masuk tajangi, dena yulle pangka polisi, haram, haram, haram. Coba. Malang kasi kampotta Sidrap, turi mello doa tennapodo kasi majjama ka imanna Masjidil Haram, turi mello doa makkoro, menre Mekah, jatuh gerengnge. Toh? Katu tahun 2015. Jatuh gereng. Wettunna buat gerengnge, engka batu tama ko matanna. Pada akhirnya masuk rumah sakit, harus dioperasi. Wettunna tama rumah sakit, magi nengka imanna Masjidil Haram, laowi rumah sakit jokka-jokka, newa manengngi majjama sininna korbangnge. Makkedaro to Sidrap, la cabanna diutama rumah sakit, diawa jama. Onro rajinna tu. Tapi kadang imatta Bapak yang hadir. Saya kadang salahkan orang jamaah itu. De napaja nasalangi imangnge, terlambat ina ceritoi. Dindi panitajeng anri boyo biraki na. Terlambat. Mele engka naceritoi, nasemaka nasiga, lappe nasu bembe engka nu. Tero. Purai mabbaca. Massabbu. Allah. Elektong nobbi lo bassere goyang nadde 2 juta. Dessa kada kenruki mina bawah. Pu Imang, doakan selamatan dunia akhirat. Doakan kesuksesanta, adisingetta, awatangetta, dalletta. Terri-terri natamai rumpu matanna. Mabbaca doang. Massa. Pakanjaki paringeratta je. Biasa silessurengnge mappabbaca ko bolana. Iyana melo, melo doang Pu Imang lao kodeni. Makkani, "Ki." Ujello. 50 mi wenarengngi. Jadi makkedaka, 50 dua kali. Cella e. Makkeda mene, weh, mula. Oli, weh. Kiki yang perlu nih. Kiki, tambah. Itu kan sedekah. Imam tidak pernah minta. Tapi coba hargailah imam. Oto baru le baca doang, gandengi pake tassi. Magi tane ro oto baru e pake mantra lisu. Pattassi suro gandengi. Malessi toni, de gaga. Luttu lalo siampello'na. De gaga. Cappu. Akkeda benena, "Kenrumengngi je mutaro naseng ko je nangnge e." Keda aja manenna makna, subuh pelo tuttungi lalengnge. Subuh mopi kasina tuttung lalengnge. Sekalinna engka naruntu nasa, "Alhamdulillah, manreni beneku." Lettu bolana saya aja manenna kai he. Senna pura nukka nasandoe sojo memekki. Magi nasai, aseng. Ketongatto tu tau paddena mengerti. Hei, dicella marengngi. Itu. Jadi itu tau ro tomatoatta sekalian maladde tu nahargai kasi Pak Imam. Makanya kalau sekarang ada kadang petani tu mengeluh. Magi de napaja nanre-nanre balawo, tapi justru nagilingi, nasalangi imangnge. Nasengngi mapella kampongnge, manre balawo, imangnge salang. Aga to hubunganna imangnge? Melo tosi kaya taggilingi, nulle de tajampangi imangnge manre balawoe. Pekko yaseng passui sekke'na. Itu ke paji Jawa, tajengi sekke'ta. Itu. Engka paggalung makkutana, keda aga je baca-baca, Ustaz, na de nanre balawoe. Alaku gampang ladde'mi, makkeda aga ka podangngi puanna balawoe. Makkedani hairo paggalungnge pole Pancalotang. Niga puanna balawoe? Adakku, "Hai, siaga je puang?" Nakkeda ciddi dakku, "Iya matotu puanna balawoe, iya matotu puanna tauwe." Makkeda aga ni podangngi? Makkeda ka podangngi, makkeda siaga sekke'na. Makkeda manero paggalungnge, "Aga je yaseng sekke' kai, mau tammemang." Massek wala muala jiji. Ini tu kanja'na ko tolo marengkalinga. Ini zakat penting, Bu. Tidak sedikit orang nanti tersisa dengan hartanya. Kenapa? Tak keluar zakatnya. Apalagi makkukue Baznas sudah diakui, Pak. Iya, kinerjanya luar biasa. Iya, aja na tatassila makkeda lokegani, lokegani, lokegani. Sedangkan nalai semuanya nalleangngi basso, tettekki lolong appalangi di leppe'ni. Apalagi ko makanja kinerjana. Salurkan zakatnya, insya Allah. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke aja deh. Seterusnya. Jadi, ko makanjani sempajatta, insya Allah, ini terkait dengan ibadah. Lebih bagus lagi kalau salatnya itu salat berjamaah di masjid. Makanya saya bilang tadi, doanya gurutta ini, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iya ko naseng namaseini Puang Allah Ta'ala napakkasiwiangngi, degaga pakkasiwiang marejji tapagau. Saya dapat orang tua, selesai sholat Isya, dia merangkak keluar dari masjid. Makkalolo, Pak. Massu, lettu ko pintunna masigi, waccinrolaiwi, cappuni jamaah. Engka tomatoa koro pasangi sandala, nappa nasio. Kutanya itu orang tua, "Eh, magi tasio, Ibu?" Naseng, "Taddenna ina ko nini sio." Maka siaga umuru'na iye? Makkedaro tomatoae, "Iya ko de tassala, Nak, kurang lebbi 140." Tapi uwita mettoi kasi keadaan fisiknya, ai tinggal tulang. Iye, degaga iye. Bettuanna nang iye, buku-buku meni. Nassu denrengeng meni, mappada meni to mabbiseng massu pole meni. Saya perhatikan itu keluar. Makkedaka tuli loga masigi'e, nasa iya ko laowi massempajang loro, Nak, dena nalisu lettu issa. Jaji natajeng ni assara, tajeng mangaribi, natajeng ni issa. Ka kalau subuh, kede ko subuh, Nak, degaga coriolo hadere ko masigi'e. Iya ko dega appona mantarai, makkalolo lori masigi'e. Kenapa? Nasaba mamasei Puang Allah Ta'ala. Itu intinya. Maderri na takkajenna ka, engka mato tau kasi serru matanna maka loppo. De nengka neri tassellu ko masigi e. Itu. Tessemoga je ko bangi tau e. Laheranna mi tu mangobbi e. Pada hakikatnya sebenarnya Puang Allah Ta'ala tu mobbiki. Hayya 'alas shalah. Hei, sempajang. Takkitta, hi, lurusi. De namitta bang asar si. Hi, asar si, minga mogi nasar ke. Iko nalemu mainga. Nataro jama-jama lino. Mana ke rupa bangi naseng minga mogi ru iya, iya se. Coba, Pak, tessamo. Sekarang ini saya lihat banyak orang lebih takut sama bosnya daripada Allah. Iya ko punggawana mobbi i, namo masemmeng loto. Tapi ko Puang Allah Ta'ala mobbi i, terkadang najja mengkalingai. Pakanjaki paringgaratta, Pak. Makkedaka magi je ko punggawata mobbiki, nasa, iya ko punggawa mobbiki, Ustaz, 10, 40 panni. Woi. Manengka nasai matanekki. Aga tanekki nasai, poleki napa umrah. Nabantuni yolo bolata, napakanjaki lalengnge, nakusiagang ka na iyaro dibandingkan pabberena Puang, manengka ni tamatana ko Puangnge. Siaga to pabberena punggawata, namo assossoki nareang, de nulle mangka ciddimi pabberena Puang teppoki, na dega mulle mangka iyamo bawa dua lica e. Dua lica tapi, oke, iye, iye. Oh, makkunrai iye. Orani iye. Encong iye. Iye, iye, dua lica bi. Tapi, luar biasa. Iya nahe marommo kamata-mata gangkanna katama-tama. Iya. Iya. Pernahkah Bapak Ibu pikirkan itu? Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng kecuali pole maneng Puang Allah Ta'ala, Pak. Tapi banyak orang tidak sadar bahwa ini pemberian Allah. Ya. Makanya sini teman-teman, kembali kepada persoalan pakanjaki ibadah sholat tadi. Kalau perlu datang ke di masjid sholat berjamaah. Ustaz, perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid. Saya bilang itu dulu. Dan saya curiga, yang selalu mengatakan lebih afdal di rumah daripada di masjid, saya curiga, apa betul tepat waktu sholat di rumahnya? Yang kedua, sama siapa maki mabbere jama ko kuki bolata? Ko loi lakketta masigi, apalagi ko dinassempajang lakketta, niga teo masibawa. Coba. Saya bilang itu dulu, mage riolo nakkeda Nabitta lebih afdal perempuan di rumah, nasaba ero wettu de na aman kampongnge. Awal mula perkembangan Madinah, perempuan itu selalu dicari oleh orang kafir, Pak. Tapi setelah aman, apa kata beliau? "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja muacciangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Lebih ganjil lagi, nacciangngi lo masigi'e, tapi de nacciangngi lo mall e, de nacciangngi lo pasa e, de nacciangngi lo bottingnge. Namegangngi abalana makkunrai ko lo pasa e, lo bottingnge, na iya ko lo masigi'e. Ko de to mateppa accindo laingngi. Coba, Pak. Apa kelebihannya orang datang di masjid? Oh, luar biasa. Hei, kokoki bolata, marommoki sita-sitangeng kokoki bolae. Kega yaseng? Itu massempajang nasa aja naji mappanguppu roko no, detto ga mitako. Allah Akbar. Tapi coba ke masjid. Langkahta saja dari rumah ke masjid sudah dapat pahala. Toh? Makanya ibu-ibu yang dekat rumahnya dari masjid mau banyak-banyak pahala, gampang lah dari macenne ki jolo. Nah, pertama di masjid. Sampai di masjid ada namanya salat tahiyatul masjid, sempajang pappakaraja masigi, puraki geruntuk dallele sempajang pappakaraja bola. Degaga, isuri kalangir koko bolai. Terus sampai di masjid, kama i tauwe, segera berdiri. Ko de takkedde nasalaiki tauwe. Apa artinya? Salatnya di masjid pasti tepat waktu. Mappassempajang i po imang. Nabaca silampa. Lolongeng tokki appalang silampa. Iyako detto taddereke. Kangka toje maderri maddereke. Napala bacana imangnge nasai ayat lampena sinala. Apalagi ko imang sere tona. De tona makanja bacana kasi, baca tori saddana seumpamanya Bapak Ibu yang hadir. Iya toro perlu aga tu kokkoki kanja'na masigi Bapak Ibu yang hadir, iya ko to mabbere jama, itu. Samanna sedding ero silaturahmi, nacciangngi sisala-sala Puang Allah Ta'ala. Iya ko tollo mabbere jama, ayo sama mabbere jama, berjamaah. Puraki massempajang, majjama-jama ki to. Makanja ladde itu ko puraki massempajang, puraki millau doang, majjama-jama. Ih, jama-jama sapu, ih. Ya tu male sana late wenni sapu, ih. Apa kata Nabi? Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, bertemu. Yaltaqiyani di sini bertemu di mana pun dan kapan pun. Mau di masjid, sudah sholat, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani, berjabat tangan keduanya. Apa kata Nabi? Illa ghufira lahuma, melainkan Allah ampuni keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Hadis ini sahih. Di mana yasengnge yaltaqiyani, kapan saja, di mana saja. Nah, makanja itu kutu pura massempajang. Sampai ada yang bilang, "Ih, turi-turi mi majjama, majjama." Iya betul nasa to majjama, iya ko risseng makkeda engka dosa to ko, tulle kan misseng maneng. Makkeda engka dosa ko koe. Coba. Nah, iya ko to majjama to sikado-kado tona, insya Allah betona amano sappo ko iya meni amano. Coba. Jadi makanja itu ko to majjama itu kelebihanna ko to massempajang berjamaah. Maddoang ipu imang, macco toni bu to. Amin. Akkalimatta melo doang. Katoji wita makuttu. Napakko bammi limanna ko yese napoppanna. Amin, amin, amin. Accobi-cobi. Angkat tangan. Mengangkat tangan berdoa jauh lebih afdal daripada berdoa tidak mengangkat tangan. Coba buka buku kitab kumpulan hadis kursi. Coba buka kitab Subul Salam. Napusiri Puang Allah Ta'ala de natarima paddoanna atanna, iya engka millau doang nakka limanna. Akkalenna jolo ipake, ibu-ibu biasa ke Makassar. Oh, di Makassar itu banyak peminta-minta, toh? Pernahkah ibu dapat peminta-minta tidak angkat tanganna? Tabe, Pak. Puraki ga mita peminta-minta de nakka limanna? Nakka mana tu limanna? Di tappong. Di mi managama ko jauh musapu. Dikaka. Semua angkat tangan. Kenapa na angkat tanganna? Karena sangat berharap untuk dikasih, Pak. Ini orang minta sama orang, kita di masjid minta sama Allah. Kenapa tidak angkat tangan? Farafa'a yadaihi, Nabi itu mengangkat kedua tangannya. Bahkan dalam kitab Al-Mukhtarul Ahadis, kumpulan hadis-hadis pilihan yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Fa iza sa'altumullah, yako millau doakko ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum, pangalo yase limammu millau doang, amin. Wala tas'aluhu bi zuhuriha, aja pabboko limammu millau doang, amin. Apa sambutan lanjutannya hadis? "Tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Aja lalo mupalisu limammu ri monri poramu mello doang, gangka muassapuanna ri tappamu. Hadis ini hasan. Ti semua isengnge hasan. Hadis paling tinggi itu sahih. Di bawahnya hasan. Iya ko mabbicara piso ite, Pak, to massepe ka, iya ko sahih baja terre. Bettuanna ipake maneng. Iya tosi yasengnge hasan, ya baja mato tapi mariawa-riawa engke'na. Tapi wedding ipake, makanja ipake, bagus diamalkan. Coba buka kitab Mukhtarul Hadis yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Ya, insya Allah. Jadi ko to pura millau doa, jassapuang ko tappae. Itu. Insya Allah. Pura yassapong ko tappata, biasa ro gurutta tukang pesantren, nasapu-sapu uttuna. Ka magi nakkatenni gurutta ruttuna, nasapabbura peddi uttu. Apa itu ko to pura millau doang, sambungenna haddese'e, Kenapa harus mengusap muka? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro ko Puang Allah Ta'ala iko to pura millau doang. Insya Allah. Iyaro kanja'na ko tollo mabbere jama. Baja sangadie ko mateki, makkeda pakkampongnge mate pabbere jama'e kasi, kanja patau tu iseng suruga iyatu. Cobanna de namalasa, de, na aga senna, cobanna de namalasa, engke ko masigi, iyatonaro laporanna malaika'e, "Eh, Puang, cobanna de namalasa, engke ko masigi e." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tarimai sempajanna nasaba bere jama, walaupun sholatnya di rumah sakit." Iya mana ko makkeda tauwe cobanna de namate sappota, de natama masigi. Ayasa nasai, mate mani atu ni patama masigi. De nagalo masigi, mate mani ni patama. Nauzubillahi min zalik, Pak. Tabe. Nah, jadi inti yang kedua apa? Laoki massempajang berjamaah. Orang yang sering datang di masjid, maka dia diakui sebagai keluarganya Allah. Diakui sebagai keluarganya Allah. Iya ko nanggani Puang Allah Ta'ala keluarga, insya Allah dene titete atanna mapeddi-peddi, dene tete atanna masessa, dene tete atanna dapat kesulitan, maka Allah akan turun tangan. Ketika hamba itu selalu datang di masjid, berdoa dengan angkat tangan, ada masalah, maka Allah akan turun tangan menyelesaikan masalah. Jaji laoki mabbere jama. Yang ketiga, de'to paga? Apa matekko nai? Tambai pia, ciddi meni. Selain akidahnya, ibadahnya, yang kedua apa? Akhlaknya Rasulullah. Maga jeru ampe kedona Nabitta. Kenapa manusia itu tidak sama kehidupannya dengan hewan? Artinya pertumbuhannya cepat. Hewan itu cepat sekali. Manusia itu, Pak, mendidik anak itu butuh waktu yang luar biasa. Butuh waktu lama. Makanya saya pernah diundang ceramah di Masjid Agung Sidrap. Apa judulnya ceramahku? Dikasih ka oleh panitia, pembinaan generasi muda. Saya bilang ini sebenarnya sudah terlambat kalau pembinaan generasi muda. Yang mestinya pembentukan jiwa yang Islami. Artinya apa? Mendidik anak itu tidak mesti harus maloppo pi jaji pi, tidak, Pak. Addibu auladakum qabla wiladah, ampi memenni anakta sebelumna jaji. Bahkan ada perkataannya Sayyidina Ali, terlambatlah seorang orang tua mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Kok diaseng? Ternyata mendidik anak itu sejak mencari pasangan, di situ sudah ada pendidikan, Pak. Sejak mencari pasangan itu sudah ada pendidikan. Artinya apa? Ya, ko to sappa pasangan, mitai rumah kunrei, apanya dulu yang ditanyakan? Siapa orang tuanya? Aga najama emma'na, nakkeda anggota majelis taklim. Bapakna nase, isa masigi, panitia masigi, pegawai sara, imang. Wih, alani, cocok ni itu, makanja ladde itu, alani. Aga najama emma'na, naseng doe. Ina tuturi mala gore-gore ko botting. Bapakna naseng pangitte kaluku. Kalau aja na jolo, la aja na jolo. Di situ sudah ada pendidikan, Pak. Makanya agama kita baru mencari pasangan sudah diatur itu. Tunkahul mar'a li arba'in, sappa makkunrai nasaba eppa persoalan. Nomor siddi, nasaba acantikenna. Wajar. Yako kalloloi makkuke sappa-sappa bene, sappa-sappa macantik menurut alena. Eto ina tu maderri mega tau me mabbene mappangiwa jolo sibawa tomatoanna. Apa iyaro tomatoanna engka to me napasialangi anakna. Na iyaro anak makkuke macca manenni mattewe-tewe. Tisa biasa mattewe. Maccewe. Engka HP. Kebanyakan mereka itu memilih apanya? Cantiknya. Menurut dia. Maccio toni anak darae. Nasai makkukkue mae, nomoro siddi garetta'na jolo. Mo de gaga majjama-jamanna, yang penting makketewe garetta palakkainna. Dakung mappiarai ti laino tu. Iya mappegaratta na degaga jama-jamanna itillai. Maga je itillai, penganre-penganre de nattello. Turi monro ba boleh mengerang. Mellau dui degaga, alani garattana, garattana namuanre. Itu. Jadi Nabi itu sudah mengatur, Pak, memilih karena cantiknya. Yang kedua, limaliha nasaba waramparanna. Yang ketiga, lihasabiha nasaba abbatirenna. Yang keempat, lidiniha. Tapi Nabi mengatakan, "Fasfar bizatid din." Pilihlah karena agamanya. Kenapa agama? Agama membahagiakan dunia akhirat. Yakko engka tau mega dalle waramparanna, na de natoppoki agama, marommo tu sembarang melo napodangngi tauwe. Tabe, Pak. Iya nengka tau lebbi-lebbi na de natoppoki agama, sembarang tu kasi me napodangngi tauwe. Magai awana dui'e. Matanre pangka'na na de natoppoki agama, sembarang me nagorengngi tauwe. Magai awana pangka'e. Sembarang me napodakki. Nundanga maccarama siddi daerah, nappa katama yawana pestae, nasei. Manengka anak yoli maccarama. Wengkalinga apo? Manengka je maseng anak-anak. Allah. Maputeni gemme naseng anak-anak. Dega mengkalinga sakku teppu SPDI. Engka ga anak-anak sarjana. Tapi iya, mengerti matokka iya, Pak, maka lagi biccuki jadi. Makko tia tu ko to biccu, Pak, marommo deni taki tauwe. Marommo ki napanda-pandang enteng. Pura manani lawalami. Pada to aga-aga wangga biasa meni makkuero. Iya, pura ka maccarama siddi masjid, okko mo Sidrap. Makkeda bali bolaku, paccucuki jelo maccarama ka, Bang. Maccio, wallupai massarubangnge. Na pertama masigi tollokkoro, iyanaro bali bolaku tuli dondo tama. Engkana iya isaliweng dega jampa. Ini kejadian di Rappang. Tudang meni setania ustaz keri saliweng. Makkoro ko to biccu, Pak. Saya di Masjid Nabawi di Madinah, selesai azan, sudah sholat sunnah, engka tauwe sideppe tudang. Napodangang ke, "Dari mana, Pak?" "Ka dari Indonesia." Akkedai, "Haji?" "Ka haji." "Ka haji plus?" "Ka iya, haji plus." "Bisanya?" "Ala ku napandang ente si kasai." Makkeda kapang ro, tappa makkeda si, "Apa usahanya? Kenapa bisa mudah begitu?" Tahun 2015 saya mendampingi jamaah haji, Pak. Jadi, sideppe ka ero tau, nasa apa usahanya? Ka, "Tidak ada usahaku, Pak." "Kenapa boleh bisa haji plus?" "Ka saya ini diminta mendampingi jamaah haji plus." Nasa, "Oh." Tappa makkeda si ka ati kilala napandangi timmittu kanangi. Makkotia itu ko to biccu, Pak. Tapi di sisi lain, semua di balik itu ada hikmah. Saya setiap mendampingi jamaah ke Tanah Suci, insya Allah saat itu juga saya berusaha masuk di kawasan Hijir Ismail. Bettuanna mega wedding yola, Pak, biccuki. Alhamdulillah, pammasena Puangnge, Pak, ko mattangangi makkuara, yawana siwola. Kelebihanna tu ako to biccu, cedde mi onre massempajang. Ayo tamana, Allahu Akbar. Melo ka roko. Leppanni ara'e, torroko na. Tidala siki, lalo si tauwe, melo ki suju. Leppassi, suju na cedde mi onroi. Apa biccuki. Ya. Nah, sekarang Bapak yang hadir. Ini terkait dengan akhlak. Mendidik anak sebelum lahir, yang pertama ini tak sangat penting. Apa itu? Jangan masukkan barang haram pada perutnya anakta. Makanya di gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, maka tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Makanya ko de' namanessa, aja talai. Akko tania anutta, aja je talai. Itu. Nah, ko tania jama-jamata, aja tajamai. Makkasolaki tu, ko tania jama-jamata melo yala. Pada meko massempajangi tauwe. Engka tu marommo tau tettong ko munrinna imangnge, pekkoni ko mettu imangnge. Biasa muki ga mappassempajang. Makanya itu di belakang imam itu pas kalian saya minta maaf, harus yang biasa memimpin sholat. Apa itu imangnge kattau mato, maderri mettu. Jadi ko mettu imangnge, lari messu, makanya ada pintu alternatif di situ. Niga messilai. Ero asaro, Pak. Intinna aga, aja tale kutanenu tak bahaya. Seterusnya, yang kedua, anak dalam kandungan itu 121 hari itu sudah mampu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya. Ini pendidikan. Kenapa ada anak lahir di Malaysia, umurnya baru 2 tahun, tapi sudah menghafal 48 surah dalam Al-Quran? Coba, Pak, umur baru 2 tahun, itu viral itu. Lahir di Malaysia, umurnya baru 2 tahun, sudah hafal 48 surah dalam Al-Quran. Ternyata ditelusuri, pakkapala Korang metto amma'na, wettunna mattampu turi mangaji amma'na. Ternyata apa yang sering didengarkan anak ketika masih dalam kandungan, maka itu yang akan mudah dihafal ketika dia lahir. Itulah kekuasaan Puang Allah Ta'ala. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Upancaji ko nasaba marengkalinga. Jadi anak itu, Bu, tabe, 121 wenninna umuru'na tampu'na makkunrai, marengkalingani itu anak-anak e lawattatta. Makanya sering perdengarkan bunyi Quran. Ya kongka ibu-ibu lagi hamil, terus mattokka-tokka anakna, makalelena sedding. Coba baringki dulu, ambil HP, kasih mengaji, dekatkan di perutta, Anda akan rasakan perlahan-lahan dengan tenang. Kenapa? Mendengarkan bacaan Quran. Silakan coba. Bahkan bisa itu diajak-ajak bicara, "Nak, nanti kalau lahir ki, jadi ki anak yang soleh-soleha." Itu pendidikan sebelum lahir. Ah, iya tona tu hikmana, magi narengkalinga memeng anak-anak e sebelum najaji, makkeda ko jaji matu langsung diazani. Apa hukum mengazani anak yang baru lahir? Itu sunnah, Pak. Sunnah. Adakah hadisnya? Ada. Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wita naseng Nabitta, adzana fi udhunil Hasan ibni Aliyin. Makkeda iyaro, tabe, wita naseng Nabitta, nabangiwi doccilinna Hasan yang baru dilahirkan oleh Fatimah. Nah, iya kongka anak-anak baru jaji, itu kan kosong, Pak. Ketika anak kosong, langsung diazani, maka yang pertama masuk dalam hatinya adalah lafaz-lafaz Allah. Sehingga ada buku yang pernah saya baca, nigi-nigi anak-anak baru jaji langsung diazani, de namarommo nakenna. Yang kedua, afdalnya yang mengazani anak itu adalah orang tuanya. Tabe. Yang afdalnya orang tuanya, bapaknya yang mesti azani. Afdalnya itu. Makanya ko mattampui beneta, ako tamani sera ulenna, aja na takajokka-jokkai di lakka. No, Bang. Maka di bali bolana, majeng tu ri Bang, ambo anak ero kali melo pertandingan. Nah, tunggu anaknya lahir. Saya ceramah di Kabupaten Soppe. Habis saya jelaskan itu, wih, tappengka bapak-bapak, cocok ladde tasengngi Ustaz. Magai, engka nureku jaji, degaga ambo'na, iya bangi. Ternyata anak itu samanna liwe i tau nakko iya, nokko ambo'na. Iyanaro hikmana afdalnya bapaknya. Ah, bali bolaku, memmana'i anakna. Engka nenena lo bolae. We, Ustaz, cocok ni ndi loki bangi appoku, jajiwi. Kakello bapakna naseddena apala bangi. Jadi lari tona kasi lo bangi, apa yang terjadi? Anak yang sudah saya azani, Pak, kalau ada masalah bikin kacau di rumahnya, saya nakasih tahu, "Ma engka siro Ustaz e." Magai, samanna maladde mi tau ero ko iya nokko bapakna. Kenapa? Karena saya yang azani ketika dia baru lahir dari perut ibunya. Makanja itu, Pak, ibani, apalagi ko pura babbangi, nappa seppu-seppungeng doccilinna. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Maka Anda akan dapatkan anaknya bersabar dan patuh. Sering bacakan ini, terutama yakko melo teddu anakta, bacakan itu. Iya, iya makkukkae ana'e, Pak, seppu-seppu madeceng lagi, de sekkeda melo ga mattuju. Apalagi ko elekto mi puniangngi. Iya tona tu musim maggerege. Essa makkeda aga senna iyaro. Ko wita cappu nelona nero maggerege napuni. Luppa-luppa maneng ise'na lamari. Aga je senna makkero? Ayang ibana ro. Issengi. Coba Bapak sekalian, saya minta maaf. Keadaan sekarang ini, siddi mani bawang acara degaga letto moni. Amateang mani bawang, Pak. Mappammula panre temma. Engka lalo kejadian. Emma'na iyaro tu mimmana e menre makkelong. Melo yakika ana'na baja. Amma'na menre makkelong. Amparattolino kalahai. Menga muda je na. Besoknya niat akikah yang terjadi adalah mate iya emma'na. Coba. Oleh karena itu, sini teman-teman bikin ki hadirin. Yang pi madeceng petu wijena jaji, insya Allah ko jena tellu itu lima curi. Ibadahna nabitta, akidahna nabitta, insya Allah terus akhlaknya. Iya ko makanja ampi madecenna anakta, insya Allah dena sembarangan tu napagau, napikkiriki jolo, oh, iko jame dena cocok. Dena sembarangan tu melo napagau, napikkiriki jolo ko engka melo napagau, apalagi makkukkue keadaangnge, Pak. Iya. Tidak boleh sembarangan menerima informasi, kasih jelas dulu pada akhirnya apa. Inilah yang membuat negara kita kacau. Masih banyak hal yang lain. Tapi kalau anakta, insya Allah, mereka dididik dengan baik sampai dia bisa berakhlakul karimah seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu bukan karena ibadahnya, tapi Nabi disanjung oleh Allah karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad, coppo'naki to makanja'e sipa'na. Namoko engka to passempajang tapi kurang ajara, makkeda gurutta, taniapa iya tu pura massempajang malluta-luta dina tabe-tabe. Itu namanya kurang ajar. Taniapa massanana itu. Tapi ko engka to mulle pakanjaki sempajanna, terus akhlaknya, insya Allah. Ini sebenarnya katai. Demikian mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengika, iya ko engka tassala pole tu ria, iya ko engka pale cocok pole ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang sampaikan ini bisa dilaksanakan dengan baik, insya Allah. Mamagi-magi tu pada salama lino akhirat, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.